sa sambantaya, alto maligaya, dalitan niya, puryan niya, Gino Diyos tamuya, dalitan niya, puryan niya, Gino Diyos tamuya. King lagyan ng iba, ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. King Ginoo manatiliya kay kayo. At kekan timurin. Paulining pamagkulang tamong lugun at suyo king Dios at karing kaparatang tao. Sisiyan talaring kikatang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal na misteryo. Yakas ng ining miyag nanagnaning kapanisyan, magkumpisal ko, Kiking Diyos sa mayupayang tuto, at kay kayo kapatad, uling di kasala kumbina, kingisip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan, ulanitay panigapu ko ka Santa Maria, Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin yu ko, king Diyos sa ginuta mo. King Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluan na katamo, at king pangapatawa da ring kasalanan tamo, idalan nakatangan sana, king biyay alang angga. Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo. manalangin tamo. Hingin natin ang intercession ni Saint Martin de Tours, Bishop. Uy paming mayupaya, kapamilatan ning binat kamatayan, ingnuan ang Martin de Tours, dinahon na kayka ing pamanyamba at pamamuri. Ibayo mo karing puso mi, ing upaya ning kikang lugod, bankita ning biye, o ing kamatayan, inaki akawani keka. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Isu-Kristong anak mo, ama Biblia mag-ari, kambi mo at ning Espiritu Santo, mitong mo king Pangandiyos, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasangibot, king kadwa ng sulat 1. Tutukong matula, uling ikit koring mapilan karing kekanganak, ama bibye, agpang king katutuan, antimo ing inutos na kekatamo ningigpa, at ngeni kalugod-lugod da indo, ating kung adwan keka. Itamong sabla, mikakalugod tamo, eya bayong kautusan ning susulat ko keko, nuniya naman ning sadyang kautusan ay ba't paking mula, atina kaya katamo. At itiya ing kabaldugan ning lugod asasabihan ko. Mibiyebiyeta mo agpangkaring kautusan ning Diyos. Ing kautusan na mibiyeke tapang minunaya piniti. Mibiyebiyeta mo agpang king lugod. Nakalnoring mapamirait adinatang ketiking yato. Ding taong ebisang mamasyag, kingi si Jesucristo, mi katawan niyang tao. Ing taong antikareti, mapaglinglan niyo, at kasalang ning Kristo. Inyamingat kayo, ban mayalang kabaldugan, ing pipagalan niyo, nune kamtam niyong lubos, ing kekong kalam. Ing manatili king turo ng Kristo, nune pandagdagana pa, ene panok nanganan ning Diyos. Panok nanganan ning igpa at ning anak ing ninumang manatili king turo ng Kristo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit a pakibat, ing kaya katamo pong pakibat, mapalad laretang maminto king kautusan ning Ginoo. Ulitan tayo po. Mapalad la ring retang maminto king kautusaning Ginoo. Mapalad laretang makimalinis a pamibiyebye,
retang mamintu king kautusan ing Ginoo. Mapalad la retang tutupad king kayang tuntunan, detang mamintu king mabilog dang puso. Pakibat mo. Mapalad la retang maminto king kautusaning Ginoo. Pagkapilitan da kang suywan king mabilog kong puso, emo pain tulutan king kakulang labagan ding kekang kautusan. King kakong puso karin ko sinikap ding kekang kautusan, ban keka e kumikasala. Pakiban. Mapalad la retang maminto king kautusaning Ginoo. Maging malam kasaka kung alipan mo, ban e kumate. Ban makatupad ko karing amanong kekang binye. Mata ko kekalang ibuklat, ban kakulang akit, ding makapagmulala ng katutuan, ning kekang kautusan. Pakibat. Mapalad la retang maminto king kautusaning Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ing amano mo at inyang sulo, matnube, king pamaglakad ko, at salayang saslag, king kakong daklat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kekaan timurin, Pamamasaking mayapabalita agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaringkiyang alagad, nung nano ing milyari kitang panahon ng Noah, makanyan mo naman ing malyari king panahon ning anak ning tao. Kanitang panahon ng Noe, ding tao mamangan la at miminom. Kakasala at miyayasawa ang king Aldo at sinakiya Noe, king Daum. Dinatang ing albog at mingamati langan, mangari mo naman kitang panahon ng Lot. Ding tao mamangan la at miminom, sasali at mamisali, tatanam at manalakad bali. Dapat king Aldo, amikuya ilot karin Sodoma, minuran api at asopri, at mga dulok langan. Makanyan mo naman imalyari king Aldo, adatang yaing anak ning tao. King Aldo itang atyo king bubungan, iya pa mo kuldasban puanan na, ing pabandyan na kilob ning bali. Makanyan mo naman itang king marangli, iya sukat muli. Iyo kakalingwan itang milyari king asawa ng Lot. Ing ninumang magkapilit, miligtas king bina, abating neti. Dapat ing ninuman, imibating king bina, aligtas ne. Sasabihan ko kay kayo, king binging ita, ating adwang lalaki king metong, apigkiran. Ing metong miyakwa, ya, ating metong mitagan ya. Ating adwang babaying miyayabing, gigiling. Ing metong mayakwaya, ating metong mitagan niya. Ating adwang lalaki, king marangli, ing metong mayakwaya, ating metong mitagan niya. Ngarang mingutang ding alagad, Ginoo, no ka rin mapalyari iti. Pikibat na,
Nung nuya ka rin, ing bangki, karin la naman, ding buitri. Ing mayap ng balita, ning ikatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. God is good. All the time. Very good. Palakpakan natin ang Panginoon. Mga kapatid, kung inyong napapansin, ang ating mga pagbasa, lalong-lalo na sa Ebanghelyo, ay pinag-usapan ang second coming, ang pangalawang pagbalik ni Jesus, na kung saan hindi natin alam kung kailan. Bakit kaya ito ang mga pinupunto ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na sa ating Ebanghelyo? Sapagkat malapit nang matapos ang ating liturgical season ng ordinary time. Ilang linggo na po, magsisimula na ang Advento. Kaya tayong lahat pinapalalahanan sa pagdating ni Jesus. Kaya sa ating Ebanghelyo narinig natin kung paano yung kapanahunan ni Noah, ni Lot, na kung saan ang mga tao, kain, inuman, nagsasaya lang. Kasi wala silang pakialam sa paligid. We are in the world, but not for the world. Hindi ba magandang pagnilayan? Nandito tayo sa mundong ito, pero hindi tayo para sa mundong ito. Ang ating totoong tahanan ay ang langit. Kaya mga kapatid, tayong lahat pinapalalahanan ng Diyos sa Kanyang pangalawang pagdating. Na sana hindi tayo maabutan na pakain-kain lang, parelax-relax lang, patulog-tulog lang, kundi handa tayo. Handa tayo sa Kanyang pagdating. Gising, mulat, at alam natin ang ating ginagawa. Kaya sa ating unang pagbasa, paano ba natin paghandaan ng Kanyang pagdating? Steadfast. Maging steadfast tayo sa ating buhay. Firm sa ating pananampalataya. Ito ang ating kailangan. Habang tayo'y naghihintay sa pangalawang pagdating ni Jesus, dapat tayo mula tayo sa katotohanan kung ano ang nangyayari sa ating kalooban, kung ano ang nangyayari sa ating buhay, at kung ano ang nangyayari sa ating kapaligiran. Mula tayo sa katotohanan, pero tayo ba may lakas ng loob para isabuhay ang katotohanan? Mga kapatid, tayong lahat pinapanayahan ng Diyos. Tayong lahat inimbitahan ng Diyos sa araw na ito na dapat maging handa tayo sa Kanyang pagdating. Na dapat handa tayo at alam natin na sa ating pangaraw-araw na pamumuhay, nagsusumikap tayong isabuhay ang Kanyang tinuturo sa atin. The commandments. Kung saulado natin ang 10 utos, sigurado hindi tayo maliligaw sa ating buhay araw-araw. The first 3 commandments is our relationship to God. Kaya kung ating titingnan yung cross, yung vertical, that is our relationship to God. And 4 to 10, our relationship sa ating kapwa. At sino ang ating kapwa? Number 4, our parents. Honor our mother and father. The horizontal sign of the cross is our relationship with one another. Mga kapatid, ang araw na ito, pinagdiwang din ang kapistahan ni Saint Martin of Tours. Alam niyo po, sa kanyang buhay, nakita niya ang isang pulubi na walang damit. Ibinigay niya yung kanya at hindi niya inasahan na ang pagtulong na iyon ay si Kristo sa anyo ng pulubi. Sana po sa ating pangaraw-araw na pamumuhay, makasalamuhan natin ang Diyos.
sa bawat tao na ating nakikita. Sana po makasalamuhan natin si Kristo. Yun man ay mayaman o mahirap. Sana po kung paano natin ginagalang, kung paano natin tinitingala ang mga mayayaman. Sana din po ganon sa dukha sa mga taong kawawa, kaawa-awa. Kaya mga kapatid, ito ang paalala sa atin bilang paghahanda natin sa pagdating ni Kristo sa ating buhay. Tularan natin si St. Martin of Tours. Yung simpleng pagtulong sa mga taong nangangailangan. Hindi niya inisip na yung paggawang iyon ay ginawa niya sa Diyos. Madali nating sabihin na mahal ang Diyos. Pero mas magandang may pakita natin sa konkretong paraan ng ating pamumuhay. Ang sabi ni Jesus, kung ano mang ginawa mo sa iyong kapwa, ay ginawa mo rin sa akin. Amen. Magsitayo ang lahat. Kapatid, ing Diyos balo na ing sablatang pamangailangan at sa salubungan no pa ring tapat magdulap kaya. Idalatang heni ring kayadwanan ta kaya at ding kayadwanan ding sablang kapatid tamo. Natamong manalangin, Gino, pakiramdaman mi ingki kang balayan. Gino, pakiramdaman ming kekang balayan. Para ka ring manimuna King Santa Iglesia, era sana sa sawan paga nakakaring tao, ing busal ning sablang makapagmulalang bagay kay tiking yato, ing maulagang dili ya ing kapanayan dang sukat pagsadyan, ipanalangin ta King Gino. Gino, pakiramdaman ming kekang balayan. Para ka ring pamuntok ding bansa, King sigasig dang makatuklas ka ring bayong belwan, era sa dirinan sa gabal, ing pamanuklas King Karela miglalang, ipanalangin ta King Gino. Gino, pakiramdaman ming kekang balayan. Para ka ring daralan kasakitan, dingalang obra, may balo at alang tuknangan. Era sa kakalingwan, King mas malagwaring atagpuan, ing tunerang panginwan King panalangin, kesa ka ring dakal ang mga biyasa, ipanalangin ta King Gino. Gino, pakiramdaman ming kekang balayan. Para kay katangan, ganakanta sana King ing kayaryaning Diyos, at tinayo ka ring puso ring tapat tatanggap kayo, ipanalangin ta King Gino. Gino, pakiramdaman ming kekang balayan. Iba, para tikisan ng makasadya para king panahon ning anak ning tao. Imo kisa paborin binang magagayuma, karing pibandyan ning yato. Ban kalingwan miya. Itiyonan mi king kapamilatan na muring Kristong ginumi. Amen. Amen. Pinapeatalat kekayang Umaning kabun at pagaling gamat ni Ikalang tanggapan Yahweh Diyos sa malam Tainag kaming daralan Yahweh ain mi kang tanggapan ain kaming daralan Yahweh ain mi kang tanggapan
Sobla-sobla keka, ikaing naglalang. Yadingayin ni, kekalang pagdamutan, ing mabilog kong biye, puso at kalada. Matula mo sanang tanggapan. Yahweh aini kekang tanggapan, ain kaming daradahan. Yahweh aini kekang tanggapan, ain kaming daradahan. Manalangin kayo kapatid, bading ikatamong dawon, matanggap harapan ng Diyos, sibpang mayupayang tuto. Tanggapan sa ing ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligay ning kayang lagyo, king kay katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Uy paming miglalang, panwanan malariting ayin, ayayang pang mi kaniting piyesta ng San Martin. Manano na sana ang iting Eucharistia, saupan na kami, king tula at king kalungkutan. Itiadan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At kay kantimuri, yat na yoring puso yo. makayat na no king Gino, Pasalamatan tayo ing Ginoo Diyos tamo. iti karapat dapat at batulid. Tunipen karapat dapat at matulid ding pasalamatan na kang parati. At naman ka rin o iba, Diyos king alang hanggat lubos mayupaya. Pagkalob mi king Santa Iglesia, iting pestang parangal kang San Martin de Tours, agyagan mo kami kapamilatan ning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilatan ning kiyang pamanaral, at babi mo ing kikang pamanganlong bilang pakibat karingkiyang panalangin. Ulinita, kami ring sablang koro ning anghel karin banwa, daralit mo ing kekang ligaya. Layon makyabi alang tuknang babi kapuryan keka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banal o ipa, ikim panibatan ng sablang kabanalan. Ulinita, pagparalang pabanalan mo sariting ayin king Espiritu mo, ban para ki kami malyari lang katawan at dayan ng ginoming Hesukristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan, kinwani ing tinapi, at pipasalamat ya keka, pirasuni at binini karing kiyang disipulo at ngana, tanggapan niya iti kungan at kanan niya. Iti ayong kanakong katawan na may dawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni nga punan, inwaning kalis,
Pasibayang pipasalamat kay ka, at bininiing kalis ka rin kiyang disipulo at ngana. Tanggapan iti kungan minom ko kaniti. Iti aing kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubo para kay kayo, at para karing sablang tao. Ban kita mi patawaran laring kasalanan, daptan iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasya ang misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi uipa ing kamatayan ng pamanubli ng mibining anak mo. Daran mi akika iting tinapi ning bi at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kay ka, ing pipalirin mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kay ka. Mapakong babaming pagamo-amo, king kamingan sanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi uipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban may ganap yaking lugod. Kami ng Francisco ki kaming Papa, at Florentino ki kaming Arsobispo, at ing sablang pari. Ganakan mo lang naman ding kapatan ming pipaynawan at maninayang subling mi, at ing sablang miyangon na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakululwan mo kingan, gawan mo kingan karapat dapat magkamit king be alang angga, ban kayabin ng Maria ang Bering Indo ng Diyos, kayabin ng San Jose, kanyang esposo, kayabin ng Apostol, Santiago, San Martin de Tours, kayabin rin ng Sablang Santo, at tinupad king malmong kaburian, king kikaban ning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan, ng Isokristong kikanganak. King kapamilatan ng Kristo kambinat kaya, ibang mayupayang tuto. Kagum ng Espiritu Santo, popuryan dakat parangalan, manggaman king alang angga. Ini manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king iba, karing amanong tero nakikatamo ning Ginoo.
Ikabus mo kami o Ginoo king sablang maro. Malugod mo ipagkalubing kapayapaan king panahon mi. Ban king kasawpan ning kikang pakalulo. Parati king may kabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami ning paligayang kapanaligan. King panyatang na Isukrisong kay kaming talapangabos. Uling kayang kayarian at king kayupayan at king ligaya, manggaman king alanangga. O Ginoming Isukristo sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babi ko kay kayo. Imo sa babalik dandigi kaming kasalanan, no nilawan man kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan mi ampun bilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilan man kay kayo. At kekan timurin. Bilang isang pamilya, ipakitang ini, imikakamitong tamo king kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ng yato, mapalala ring mayayaos king apunan ng kordero. Gino, kumatampang tanggap keko, dapat yat kasmiyay nga mano mo, kumayap na ko. Ginusopan mo ko
Manalangin tamo. Uy paming malugod, ipasiknangan mo kami kaniting sakramento ning pamisan metong. Saupan making tupad king kaburyan mo, king sablang dapat mi. Nung makananong San Martin, bininang lubusan ang kiyang sarili, king pamanyuyog keka. Makapagsaya kami naman sana, anting inampon mong anak. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. King Gino manatiliya kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto. Ingib pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umina ko king kapayapan at pasalamatan niya ang Diyos para karing sablang kalam, apig kaloob na kay kayo. Salamat, King Diyos. Alduaning pamitin, alduananing ilu, aldo kayang yayos, santing tupating kaman, aldo sa bantaya, aldo maligaya, galitan niya o purian niya, inujos damong niya, galitan niya o purian niya, inujos damong